Nab Txoov, cov nyiaj muab nqaij koj lawv puas xav? Tsis xav puas yog? Ub, no muaj ib xub ntaj. Rov qab ne, kav, muaj. Koj hais li teeb meem tias pes ntxees zoo li cas mas. Caij ncees dawb huv dawb paug. Tus txiaj saib tib lus li na. Rau peb lub ob kis laus. Rất nhiều lắm, nhưng hôm qua chị em vứt hết rồi. Hôm qua tôi mua 2.000 được. Hôm qua tôi cũng mua. Cua lub khoom ne. Máy này do nó, ô, xăng hết rồi. Không nổ mà làm sao mà nổ đây? Xăng đó là bộ à. Koj lub kab thav xa ntau ces ua tag lawm puas yog? Muab lub ntim tso ne cov ko. Tsis koj kev koob los yuav ci tiag tiag, yuav ci tiag tiag. Tso xya rau mas, ua xya mas. Lawv xav li ua tau kev koob. Muab xya ua li muaj. Koj yim ua yim tuag lawm. Peb ua suab ho mus hlob tes, peb yuav muab cov nkuv leej nka tsu hlo rau tim no tom no, peb ntaus hlob leej ces peb no tawm hlo tim no kub nyab. Sawv daws dim no, tsis keej lug cuag ntau leej ho. Tus muab kua txob tso kom lawm, ib txhia tsis noj koj mas os. Kuv mas, Nuj ntxiag, nuj nplhaib puab, puab twb ua koj xwb mas. Puab txav. Suav tsuag tsuag mas. Ib txhiam rau koj. Ob txhiam. Nej pom txhij saib, peb txhiam, plaub txhiam, tsib txhiam, rau txhiam, xya txhiam, cuaj txhiam, 10 txhiam, 10 txhiam na, 11 txhiam, 12 txhiam, 13 txhiam, 14 txhiam, 15 txhiam, yog kawg, yog kawg, yog kawg. Không, mình thì mình 16,25 là mình nhớ diện tích đó. Rồi, rồi, rồi. Mình nhân với tiền thôi. Rồi, rồi, rồi. 16,25 là được. Lawv mus. Đủ mà mày chia đéo đủ mấy anh em nữa. Koj coj ob lus los, koj coj ob hai lus los. Về 400, xong có tiền lấy chia. Mày này tao chia cho mấy người tờ hết tao đéo được á. Xong tao đéo được. Mấy người được. Trước đi, bảo anh em ứng trước mỗi người lấy một tờ đi. Năm ngày được một tờ. Quá lố to. Lố kệ nó. Ý là Hải ông muốn anh em lên phát tiếp. Lên phát tiếp rồi ông gửi. Chắc chắn sẽ phát thôi, bây giờ đâu có cái gì đi làm đâu. Nhưng mà mình phải lấy cho chi cho tụi nó hết đó chứ. Vì anh em mình làm cái nào phải ra cái đó. Mình người ta làm đủ công là mình không đưa là không được. Cứ làm 5 ngày là phải lấy một lần tiền phải đủ. Tại ông chú ông